Ngucanio cia gonya ngaragano-ini cia Kenya Cup itanyitwo gucokereria weekend ino kuria ngucanio kihiri igakumuthurano iharo-ini itiganite. Kisumu Rugby aria maikirio nja ya mbitika ici miaka 5 mithiru magacemania na hotani a kimera kia mwaka wa 2015-2016 Kabraz guku arunawe aria maracokereirie kimera giki thutha wa guikara nja miaka 2 Western Bulls macemania na ateteria gikombe giki KCB kiharo-ini gia kwao mucii mwena wa Ruaraka. Ngucanio-ini game KK.Homeboyz magacemania na Harlequins na Black Blood mathake na Mwamba na ngucanio ya muthenya Nondies mathimane hinya na Impala Saracens kiharo-ini kia Jamhuri. Tusker kutoka mbali kuanzia miaka 70. Kugeri nene ya gabira ka maguru KPL ni gucokereria weekend ino kuria ngucanio kihiri iri mutaratara-ini wa guthakwo. Ngucanio ya mbere Sony Sugar magatungana na Kisumu All Stars na KK.Homeboyz macemania na Chemilil Sugar aria kiumia githiru maheanire walkover kumana na mathina ma kibesha na Ulinzi Stars macemania na kirabu gia Tusker. Ngucanio ciothe igithakwo muthenya wa ruciu. Jaribu kuunganisha ngoma ile lakini amekaba piga chenga nyingine safi kule kile kaba tena vile. Gukinyiria riu Gor Mahia nio marugamire gacumbiri karigi mari na pointi 15 na Tusker makamauma thutha mari na 2 na pointi 13 na AFC Leopards makahiga irabu ithatu njega murugamo-ini wa KPL. Bonface Omondi lakini amenyanyu giribotera metha ya mathako ya Kameme TV ritwa riakwa ni Mwihaki wa Dogo.